Di napalabas, agayan ayat Iris Candiano, ngem saan akanunungan ni Benigna nga ina ni Iris, ti kayat ti anak na. Ni Bert, may saabak ng ti kayat na mga sawa iti daytoy. Napasaw ni Bert, isuasa na kayat ni Iris ti baro. Ket ad-addan adi na kayat, idi maamuan na kini Jano, ama atap nga illegal drug dealer ni Bert. Isu nga idibabalawan ni Benigna ti anak na. Imparu pati balasang adi na kayat amay sa drug addict ken barumbado ti pagtungpalan na. Ita papagayam denggan ti tuloy ti makalawa sa pakasaritaan ana pauluan. Dito'y barokong ko. Dito'y drama tayo. Sonata ni Ayan. Mission Konam Chano. Adda kami manida marihuana plantation. Ken maata pa hideout sindikato ti may parit a droga. Sige. After officer nga ron. Agyaman naklo na tayo mo. Hasta pa yun ron. Tada sa nga ilig. Adda ni mamam. Ha? Ni mama? Adda tita? Wana, Iris. At kita tatulagan numalem. Bye. Bye. Apay anapan ni mama iti opisina ni Chano. Anya ti kakaran? Nalpas kayo na nagsarita kan Jano? May ang kamat. Ada pare kotyo? Awan mo't kit di ela. Agkita kami. Agpakada ka no. Ada ngamin operation da. Kasta? Wen. Ngam, sana da ita ti parikot ko. Timbaga na nga adda ni mama iti opisina na. Oh, anya? Matanagan. Anya ti ginagara ni mama iti opisina ni Jano. Talagang sa pagsinaan na kayo kan Jano. San ko nga mo no niya talaga ti kayat da mapasamak. Anya lakit din ayan ni Auntie Benigna. Apay pakibiyangan na launay ti pakasag ng tapusom. Anya ka diti may pay ko, Mrs. Cross. Adalang napatag nga ipagakan ka. At kayat ko nga imulam tita panunot mo. Ma'am? Saan na si katikayat ko ama kaasawa kin ni Irish? Maawatam. Ha? Agap saan ka nga agtanag? Tamang tuda kididakkel agatad. Liklikam laeng ti anak ko. Anya? Ato'y ti blank check. Si kanti magikabil dita numadot kayat mo. Lading itek, Mrs. Cross. Saan ko nga ilaklakot ti panagayat ko? Ibagakmatkan ka. Nga ikabil mo ditan ti kap-kap na kam agatad. Uray pa'y milyon no iso ti kayat mo. Nababala unay ti panagkita yung kanyak, Mrs. Cross. Nasakit man. Awan maramidak. Tapod numot anak ko rapayak laeng. Nasayat! Tasikamot lang tinang ibagay ti dayta. Ngamnupay na ko rapayak laeng. Sa anak arupat kwarta, akas kadagiti daduma. Iso la dingitak. Tadyak maawat na ita. Apay, tagi-kurangam ka di ha? Anya ti kayat mo? Bumaknang ka, babaan iti tawidan to ti anak ko, akinabaknang ti pamilyami.
Nasinaw ti panagayat ko kini Iris. Awan kas taapanggap ko. Tauray na kurapayak laeng kinanumu a polis. Namnamag amay pa'y kumatinaragsak ken kasapulan na itibiyak. Natangsit ka nga agsasao. Agam, para makita. Kanyat banagan ti ayan ayat yo. Takasi tinakunak. Saan ka akayat? Ada sa bali akayat ko ang mga asawa kan ko ana nawatam. Di ka di maatap nga illegal drug dealer. Wano drug addict. Anya? Sa anak-anapan nakal, Mrs. Cross. Ngimlading itek. Saan ko amaawat ti jaya yu kanyak. Kat ti maudi amay bagak. Saan nga iti agdanayon kat maaramat yu ti kwarta. Wano sa nikwayo. Para iti panangibabayo iti padayo at tao. Na materyalan la abanag dita. Ti kang runaan ko ma. Ket ti kinadalos ti konsensya. Ken aramid. Taday ta ti kayat ti Diyos. Girl, I need you. I need your love. Jano, dito'y mo't parke tinangi paradaam itilugan mo. Kayat ko makapagsarita ta. Sakpay ang mapantag dinner. Anla, saanen? Mga anak tulaangan iti balay. Mapitala ang met. Ken may sa. Ang mga numanungal daw asaan ka makontak ken makita. Kasta ka di? Nasulinig apasit ti may sa nga iri ti rautan mi. Ama atap a plantasyon ti marihuana ken ti ayan ti may sa asya bulap. Anya? Uwinhan. Wen kayam. Payanapan ni mama iti opisina yo. Imay nagatgatangan ti panagayat ko ken ka. Anya? Anya ti kayat nasawan iti dayta. Inyayaan nak iti blank check. Ket ikabil ko kanu ti kayat ko agatat. Nga uri man ho. Katukad mo't deta ti yadayoken ka. Wano, panakisinaken ka. Anya? Inarambit ni mama ti kasta. Wan Iris. Saan ka ngagdanag? Saan ko nga inawat? Iso analaos ti pungtot na pimanaw. Aglablabasan ni mama. Ti pagdaraga kita, ang mga ramid iti adang, tapno may adayo nakakanyak. Di kagtanag. Urayan niya tararamidan ni mama. Di naktumapanugot iti kayat na. Nasa isaya at laangan amatayak. Ngam ti ipilit na kanyak ni Bert Magno. Masurunak launa iti dayjay at tao. Kunamlan asino? Iba kayo lang, nanyataramidan mi ma'am. Makamu kayo. Basta sandak nga iramraman. Saan ko magustuhan ti imbagana? Na may isaak at drug dealer. Saan ka di apod no, Bert? Saan, ma'am? Nga ti parikot, abagan no niya ti aramidan ni Irish. No takas ti mapasama kini Chano. Katsyak ti pabasulan na. Nala, saan ka ngagtanag? Siyak tip mga ipamuspusan tapno agsina dagiti ito ah. Sige, ma'am. Ngamnawan maaramidan nyo. Siyak ti agtignay.
Bert? Nunas kan ama pukaw iti dalan ko. Aramidak. Aniyak. Adakad na laing ababay. Mama, Nagkuyog kayo katibanan iti daychay ang mamirmiraot. wen mama. Tsakilibak. Nakaro kayo mat, mama. Pinagbalin niyo pa'y arupat kwarta ni Chano. Naibaga nagayamkan ka. Mama, saan niyo kumamot nga ipadpada iti sabali at tao ti bagiyo? Tinumpada ka. Maituradak pa yun natungpaan gapo iti saan nga umno nga raramidan niyo, mama? May turod nakbata na pagsasawan iti kasta. Gapo iti dayja mamirmiraot kinambisyoso. Mama, isardin niyo kumantimang lahais ken kuana. Tanagtaod kayo matitinakurapay a pamilya. Sumordang ka! No addaman kas kada kayo. Saan nyo nga ipada amin na tao, mama? Ta saan akasta ni Jano? Anyakit din ta saan? Lading itang libaga kada kayo daytoy, mama. Saan kumit akasapulan ti aglap-lapusanan asan ikwa tayo? No ti katukad na ket panakapukaw ko iti ayate. Kariton lang ka di, ha? Kaya't mo tapulos nga awan tawidam kanyak! Adalat na kada kayo. Tatimat lasan ni kwayo tinapatag kada kayo. Mas ipatag yu pa higit din day tahangam siyak nga anak yu. Kat no laksidendak nga anak. Kat day tati pakaragsakan yu. Sige. Aramidan niyo, mama. Oh, Irish! Irish! Oh. Nagpalingkad asubag gapo iti taychay ama mirmiraot. Girl, I need you. I need your love. Inaramid di ina ni Iris di kastakin ka, anak. Uwan tatang. Ipakitak mat kadakwada. Ajak almanan ti sa nikwada. Hindi mati ko na ni Iris. Saan nakanunungan ni mama na tatang? Nakasagana amang talikod iti agdama akinagin awa iti biyag na. Para iti ayan-ayat mi. Kasta ka di. Uwan tatang. O relaxi din kano ti inana. Dayawag mati kinapudno na kin kano kasta, anak. Iso nga awan pagdanagak tatang. Awan maramida ni Mrs. Cross. Tapno pagsinaan na kami. Ngem kasanon ti kuna manapingat nga grayo kin kuanda. Saan ko aparikot te tatang? Tadandanin ti panakatinag na iti ikit tilintek. Ngumaganad kalata, anak ko, weng. Wen tatang. Saan kayo magdanag? Tano ko na amaata pa kamang timay sa sindikato. Napagad nga road dahi atao. Jano, Relax ka lang, honey. sino na kitinagbalangan iti talanta? At takot si anang bangin iti kalsada. Jano, sino na kita? At tatuwa lalaki ang nakatakder iti driver's side ken passenger side. Oh my God, ito'y. Iti kalangan.
Di Bert Magno ti Maysa. Aganat ka kuma. Barumbado talaga. Urayak ida ama kasidak. Yung sandang agbidot. Ta sa anak apaw na ang kadakwada. Anya ti masapol yo. Wayaan nyo kumati pagnami. Saan ka hagdanag, tingin Tito Gadi? Saan ada ito itigundaway? Apa nagpinadas ta? Addan to sa bali agundaway. Anya ti masapol mo? Kaya't kala nga balagan. Aday wam ni Iris. No kayat mo tinasayaat. Awan karbengam amang bilin kanyak ti kasta. Ada! Agsipod tasyak ti maiparbang nga ayatan na. Tasyak ti kayat ti inana. Ngam saan nakakayat? Urian niya't mapaspasamak. Masapol asyak ti pagtinagan na. Kasta ka di. Taklaunay ti panagtalag mo iti bagim. Ngam aglasat kapay nga umuna iti bangkay ko, Bert Magno. Talaga mo? Ngam siguraduak kan ka. Saan ko nga ipalubos? Ha? Pulis! Kasla marabutit amabutan ka iti pusa, Bert Magno. Saan tapayan alpas, Jano? Uray anya nga oras ken sa dino. Ibagamla ang tagsabat ta, adik! Anyat kunam? Ha? Ops! Sige! Ituloy mo ti umasot. Tabitak at tabanga-bangam! Barumbado at talaga ti awanan pain. Ipagarup na siguro akabailan nakakilgain, hani. Ngam, agan anad kilata dyan, no? Ang mga nulib-aton na ka. Di ka madalagan. Nakasaganak, Iris. Di naklakit di mabigla ang mapatay. Makitablaak. Kasjay akita ti tao ti kayat ni mama apagsagmakak. Tsak maawatan ni mama. Bayam laeng, Iris. Sa nabali. Kung nakaroden. Dandanin matnag iti ikatilintig dayja at drug dealer. Sapay kumata iti mabiit matiliwan. Kasano? Pangitulutakan ka. Itulod na klangan iti pagnanaudan ni Ella. Sa anak pailaan nga agawid iti balay. Okay. Aganad kay tungarot kini Ella. Amangan kit dinoan niya akin ang demonyo, taramidin na dya abort kan ka. Di kagtanag. Matayak pa'y nga umuna sakbay nga agbaliki ti daka sa gagam na kanyak. Awanan talag ko'y tinadjay nga adik. When? Saan nakagbidot? Saan lang nga illegal drug dealer na djay? Imkit di, user pa yan. Adawag ko, honey. Kita man kiti, no asino tumawawag. When? Chief mo, tinakakabil dito eh. Mabit lang nga rod. Isarden ko tilugan. Tasong batak pihit. Nagdardaras mo tabi manaw ni Jano. Wen Ella, itay ngamin umay kami dito eh. Adaawag na manipod kan hepe. Kasta. Wen, ada ka no operation da. Ay, narigat matibiyag ti polisa niya. No awag ti serbisyo wano pagrepengan. Sos, uray kasanot kinapatagter arameda na unaan na dayjay. Wen nga rod. Friend, saan ka kati nagpapawi a pulis tinakiayan ayatam? Ada ka no operation da.
Narigat matibiyag ti pulis niya, friend. No awag ti serbisyo no pagrebangan, oray kasanot kinapatagter aramidon na, unaan na day jay. Pudnot ako nam, friend. San ka kadingang babawi, a pulis tinakiayan-ayatam? Saan, Ella? Saan ati trabaho? Wano ka sa saad itibiyag, tinangrukudak ka ni Chano. Ngamket di, sinurot ko laang tipitik ti pusok. Ken ti diktar ti panunot ko. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. Agawaan nyo, Banjo. Partak tigaraw. Wan, boss. Arigla doon. Okay, mapantayon. Kitdagiti back up iti truck. Surutan tayo. Wan, boss. Napandan. Sumurutak mat kadakwada. Saan unay nga umasdag kadakwada. Adda awag ni boss. Hello, boss. Arigladon, boss. Agturong kami iti hideout. Sige, boss. Bye. Dakkel agatad a shipment daytoy. Tipak kami manen. Police patrol. Naangot da ka di operasyon mi. Sige kakadwa! Di tayo sardengan idano sa andaso mo! Siya ang nagpardas nagpakanigit eh. Lugan ni Bert Magno na dyan. Ano ti kahit ang sa muna ito eh. May saka nagiti back up kan adda pa kayo na igan na iti shipment. Adda ito kakadwa. Iwagwagay way dati purawan nyo. Sumukon dagiti nakalugan iti truck kan dagiti back up. Yes, sir. Naagaw mi ti truck ang naglaw ni ti Pictos. Kinaddan kada kami dagiti simbuko at tao ti sindikato. Lading itik, sir. Ngam saan mi asinurot ti lugan ni Bert Magno. Dahita nga rod, sir. Mas daw kami. No apay asumar sa runo iti truck. Well, sir. Ngam namuan mi. Isugayam ti panakalider da. Well, sir. Kumpirmado, sir. Connected ni Bert Magno iti sindikato. Okay, sir. Umay kami dito headquarters. Bye. Anya, Sarge. Ayosan? Yes, sir. Okay. Let's go. Ayop ka tinyin ti tugadi. Pagikarawon da ka iti daytoy anak pasamak. Ni boss. Iso daytoy umaw-awa. Anya nga ta. Sungbatak nga ta. Winuan niya. Bay andi ta.
Sa anak pa yan nakasagana, adong mag itiungat na. Pag inumak ng pipi. Aday ta, si Mardang matlangan. Adda mo ng umaw-awag. Good. Ha? Ni papati umaw-awag. Saan ko asumbatan? Sermon mo't lang timangag ko. Girl, I need you. I need your love. Anyat ko number, iho. Nakainkwentro yo dadyano. Wen, ma'am. Kit natiliw dagiti kakadwak. Anya? Limiklikak. Kan sininaak adagos dagiti kakadwak. Idi dumtungan dagiti pulis. Ngayon dauluan gayam ni Tugadi. Kasano nga rodan? Masurunak, ma'am. Naagaw da dagiti kargamento. Anya? Wen, kat balsan mi dagi ato gadi. Makaamuditan. No kaguranak to ni Iris. No maamuan na asyak ti makapatay iti kayan ayat na. Amom ka di asa na si mangpet dito'y balay ni Irish idirabi. San ko nga mo? No si murot kit din iti dayja ama mirmiraut a pulis. Talaga pagpungpung tutandak dayja nga Iris. Di nakitin sumpatan ti awag ko kankwada. Oh, sukir. Kita lang. No niya ti biyag na iti dayja ama mirmiraut. Tinasayat. Agrupatak. Sana mabali na makiasawa iti dayja a pulis na Iris. Pagsina kita. Mabit lang. Umayang. Asi... Agyaba nagtanadanon ka, Mr. Tugadi. Anya ti maipaay ko, madam. Siyak ni Mrs. Cruz. Ti mama ni Irish. Ay, dumanon kayo, misis. Ay saanan? Parwaram ti anak ko. Kanayan ka di tinalay nga ambisyoso nga anak mo. Awan ni Diano. Ken at-ad na nga awan dito iti anak yo. Apay kumasapulin nyo dito iti anak yo, misis. Sana si mangpet ti anak ko iti rabi. Saan nyo kuman nga ilambang? Tanusan! Agreklamo ak iti polis. Kat idarom ko ti anak mo iti kidnapping. Aniya? Ay, saan na maaramid ti anak ko na ita? Abangan no sa bali tinang kidnap iti anak mo. Anya? Abangan no intarayan. Wino kinidnap yagar arem kenkwa na amaatap a drug addict. Anya? Oh, saan nga ta? Ay, saan mo nga mo ti sasawam? Hawa nilimlimad ti anak ko, misis. Amok amin na mapaspasama kadakwada iti anak mo. Anya? Adakin ka dayta? No ad-adda kayat mo ngagsagmak ti anak mo iti maysa nga angol. All right, men. Kalpasan ang madokument. Wano maalan iti ladawan dagiti fully grown marijuana. Rogyan tayon agabutin. Sir! Salamat! Aglamang kayo. Secure yourself. Dirumbang nga damanisgrasya ka na tayo. Yes, sir! All right, men.
Balsanida! Banagbagan tinagtaudan ti kanalbong! Fire! Sige! Santos! Awagam na Captain de la Cruz iti chopper. Kasapulan tayo ti backup! Yes, sir. Lukas ta. Nakasagana na kiti cultivators. Kaya't da kami alapdan. Saan ka makainak at makaturog, friend? Apay? Tsaka mo. Sana sumina iti panunot ko ni Chano. Anyan? Ada operation da. Ada inwayat da arid iti maatap a plantasyon ti marijuana. Ikararag mong awanda ka sa mapasamag kan kuana, ah? Owen friend, kasta ter aramidag. Ngam, saan ko nga amuta? Matanagan akmutlat ta. Mankayam, malagip ko niyan, ti. Saan na ka nga taasap sa pulen? Saan ko nga amu, ah? Ngam, makamutan. Ang mga nung pabasulin na ni Chano. Ang mga nung ipagarap na paikiti na si Mort kan kuana. Panunutan dalatan ti kayat da panunutan. Kayat ko'y da aparignaan. Noan niya tirik na ti maawanan iti anak. Kapu iti madi nga aramid ta. Apay nga min, ah? Anya lang unay ti ada iti dadya Albert? Gana niya lang unay ti di da pangayatan ka ni Jano. Nakurapay nga rod. Katbak nang dayjay Albert. Uray na baknang amin a kinabaknang no nagtaod no tayo ti dakas ti kinabaknang na. Dayta nga rod ti sana maamiris ni mama. Ay, unayin aya. Iso ano ipagarup ni mama at ikinabaknang miti al-almanan ni Chano. Umadayo aklangan. Agkasal kayo nga minan kini Jano? Wen, dayta nga rod ti pampanunutan mi. Nga uray simple laeng akalaysa. Total, saan kamin a menor di edad? Mabalin milaktan ti agkasar, nga uray awan consent ti dadakkel mi. Girl, I need you. I need your love. Anya? San analapdan dagiti bantay tayo dagiti polis ken soldado anang raid iti plantasyon tayo iti marijuana? Boss? Anya? Adda na tayo ka dagiti tao tayo ken adda pa'y natiliw da? Oh, sinalbag! Kasta ka di? Uwan, boss. Bye. Sinalbag. Nagsasaruno ti malas mi. Naaga do lang arudan, dagiti impuslit mi ko mga epektos. Kunraman iti panagaramit iti shabu. Naridmanan ti plantasyon ti marijuana. Malas abiyag! Anya day a flash report. Di part? Nairaman iti panakaipuslit ti epektos kan raman iti panagaramid kano iti siya po. Wah, hawagak man. Isuman ti pagdamagak lupod no ti tamag. Atay ka. Agre-ring ti cellphone na. Hello, ma'am. Bert, iho. Ada ko mala ang damagagkan ka.
Kat kayat ko, sikat ibang sumpat. Anya ka dito, Jay. Ma'am. Pudno ka titidamag, maipapankan ka, iho. Anya ka dito, ita. Ma'am. May saka na wanted. Takamang kay timay sa a drug syndicate. Okay. Amok ajak tumot lang mailimad ka na kayo ti amin, ma'am. One, may isa ka dagiti big time dealer iti rehiyon. Niya? At the connection ko, iso nga wan rumbang nga pagdanagak. Kang runaan mo at asa anak asumuko iti panagayat ko kini Iris. Ngap! Oh! Awan makalabpad kanyak, ma'am. Nga agpapan kantin ti Jano tugadi. Tsak pulos namnamaan! Ngam di kay maupay, ma'am. Oras nga agas sawa kaming kin Iris. Mapan kami iti sa bali a lugar. Tapno ijay kami amang bangon iti pamilya. Sigurado ka? Wan, ma'am. Iso at tulungan dak ko, ma. Tapno maasawak na Iris. Agap, ti parikot, pimbanaw ni Iris di ti balay. Anya. Napanak iti balay da Jano. Ngamawa di Jay. Napanan na. Tsaka mo. Agap, adatap ko nga ilamlamang ni Jano. At danto aldaw da jay, ma'am. San kay ngagdanag? Dakkulan ti atraso da jay kanyak. Kan iti grupo mi. Sige, sige. Dahil lang kat, agyaman ang kit impormasyon. Bye! Ano kasta? Punog kayam timpa ka ni Iris. Oh, kasta mo't ni timpa ka ni Jano kan ti amana. Apay, ipalubos ko ka ti amay sa drug dealer, ti pagtinagan ni Irish ka, anak ko. No kasta, nakasubli kayon dito yung syudad? Wenhan, kat balik ito preson mi. No pa'y, medyo narigatan kami. Agyam, anak. Oh, sige, kumusta ka matin? Okay lang, Mat. Mailiwak lang. Saan ka ngagdanag? Kapoy di baligin eh. At na bakasyon may makalawas. Wow, sana all. Mayat ano kasta? Kahit kayat ko, agpasyerta ko may di bagyo. Sure. Apay kiti na saan? Okay ka no, dahan. Orayan na. Sukurin ka no marandama. Tamangan tayo tiruar. Okay. Awan parikutan. Orayan ka. Ren, nagsit kayo matan? Kunang mapasigandan, nagtipa ay tika ayan ayat na pulis ah. No adaman dagiti makuna asaan asinsir. Adamot dagiti makuna anapudno, Ella. Sa bagay, nabayag kayo matan nga agayan ayat kini Jano. Napaliyo mo matan, no naadal mo matan ti ugali na. Agpaisuday ta, friend. Kat makuna. Awanan sa pulik pa'y kankwana. Panagkunam ka di. Awanan ti parikot yu pa'y? Idi tutasan amaaklo ni anti binignak ti relasyon nyo? Taytatisan ko nga amo, Ella. Kang runan iti amin. Adda ni Bert a kontrabida. Anya? Nag-sweet kayo matan? Kunang napasig adda nagti pa iti kaayan ayat a pulis. No adaman dagiti makuna asaan asinsir. Adamot dagiti makuna anapudno, Ella. Sa bagay, napayag kayo matinagayan ayat ka ni Jano. Napali mo matan ti ugali na. Agpaisuday ta, friend. Kat makuna,
Awanan ti sapulat pa'y kankwana. Ngam, panagkonam ka di, awanan ti parikot yu pa'y. Idinto tasan ang maaklo ni Auntie Benigna ti relasyon niyo? Day tatisan ko nga mo, Ella. Karunan iti amin. Adda ni Bert a kontrabida. Anya? Isong akanat ka, Iris. Saan mo lang amuna niya ti aramidan day jaya barumpado nga adik? Wen, Ella. Tsak ipalubos nga agbaligi iti anyaman agagam na kanya. Ay nasaya at nga ron ano nagbaligi kayo, anak ko. Ada na sugatan na kaduami. Kan ada na tayo kadagiti nakalaban mi tatang. Aganad ka. Sigurado ang makagura ita dagiti kalaban niyo. Nakasagana kami tatang. Masapol ang mapasardeng dagja iti dakas nga aramidan da. Angol dagijay. Anak, adda ibagak. Ano na diya tatang? Adda ka di parikot? Imay ti ina ni Iris kat sapsapulun na ti anak na. Anya? Nagipangta nga idarum na kakano iti kidnapping. Kasano ko mga idarum na kiti kidnapping? Kat saan ko ba't ngayon taray ti anak na? Amo. Saan niyo pagparikutan di tatang? Ayun gayam. Agpabagyo kami kini Iris no bigat. Apay, bakasyon mo ay Uwentang. Makalawas din na ito na bakasyon mi. Kalpasan na nagbaligi kami iti operasyon. Isu Kat nukas no? Pagtungtungan min ti kasarmi kini Iris tang. Ay, kat, ada kayo na itahanak ko. Uwentatang. Iti kasta, awanin pa'y makalapid ka na kami. Magusto akman ta music, manipod di ta stereo tilugan mo, han? Ita ka nilang amang nagmureta, han? Saan? Namin adhon ana ipatukar dayta ti FM station na nakatune in. Ngam, itala ang tamaimdengar. Saan ko nga ron nga mo? Takanayon da nga ipatukar dita kanta. Amangan no, tune of the week dayta. Siguro Ay, wag gayam. Kumusta mo ti kunam a bakasyon mo? Inton bigatin, han. Iso nga ag-emergency leave ka na mapantay di bagyo. Sure ka? Unggayam, kumusta mati ni mamam? Diyan mo? Amon, lapan ka nun ni mamam ijabalay, kitsap-sapuran na ka. Anya? Parparuaran na ka kano. Asino nga ti maparuar na, katawan ka mag-ijay. Ay, anya lakit din ni mama. Saan anapan ni opisina yun? Awan ka numat. Amangan mabain tamaamuan da ijay. Nga awanak ijay balay tapi manawak gapukan kwa na. Kasano nga roden, numamuan na nagkuyog ta nagbabagyo. Anya ko ma? Kayat mo? Agkasartan? Sikaman. Ginapuno na. At daninong ko adyat si Chebagyo. Mabalin tatyak kasarkan ko na. Kasta ka di? At daan tanti husto nga edad. Kat uri awan pa malubos na kitinagan na kadata. Nangrunakan ka. Makapagkasarta. Sanak nga agkad-kad. Tapno, awanan maaramidan ni mama. Kat kalpasan day ta, iyawit ka ni Jebalay. Natural. Sa dino ko mga rod nga iti pagawidan ta. Nyati amok.
Amang ano ibagang nga balayo. Ah? Sika ano kayat mo nga ije ti pagawidan ta? Tapno maamuanon ni mama ti amin. Adakan karitahan. O siya, awan parekot. Ta saan ka mabuting itaan yaman nga ramitin ni mamam kanya. Anya? Wen, nakasagahan na kita yaman nga ramitin na. Tinapatay. May paniknakukan ka tinapudno pa nagayat ko. Wow ha. Sana all. Yes, Miss Cross. Uray pa'y pakatayak. Nulakit di sikat ka po na. Anya pa tayo sasawang man? At data pa'y mat iti biyahe. Lakit din. Dahita pa nagmaneho ti asikaswam. Apot tenyente. Ang mga nusaan ta pa'y makadahanon ije bagyo si bibiyag. Sige ka. Girl, I need you. I need your love. Dagayumat kayam ti bagbagada mang sapsapol kanya kan ti binig na. Sa dino ti ayan ni Irish, apayadyak makita. Pudno ka di ang nag-emergency leave. Wen, auntie. Bayat a dinagaw awe di jibalay. Nakidagos ka di kan ka. Wen, kunak no amuyo. Awan ni pagbaga na kanyak. Sinapsapol ko nga basan ko na sarakan. Kunak no nagpakadang agyan pa ilang ijibalay. Saan ko nga mila napanunot at agos, timang kontakan ka, Ella. Ay, sorry, auntie, ha? Saan ko nga mo akasta? Ngam, apay pimanaw ijibalayo, adiyo amo, tinapanan na, auntie. Pimanaw gapot kinasukir na nga anak. Kinasukir? Wan, Ella. Impilit na ti kayot na. Kanyakit ti maalaala na. Kanaan yan to tibiyag na iti dan na day jama mirmiraot a pulis. Kayat yung asawan, pimanaw, tadiyo kayat ni Jano? Kasto nga rod, Ella. Apay ngamin, adiyo kayat ni Jano, auntie. Nangaton tirangguna. Awan nga rod pa nagtalag ko kan kuana, iha. Kanang mo, kati kinabaklang milaang, wano tawidan na iris, tirason na anagarap, iti anak ko. Anya? Ay, samat ang maag ti anak ko. Tanamati mo titiday siya ama mirmiraot. Ay, no saan nyo akayat ni Jano? Sino nga ti kayat yung mga asawa ka ni Iris? Ni Bert Magno, anak kibak lang. Ngam, auntie, may saka naman at drug addict. Kan maatak a big-time illegal drug dealer da dya tao. Anya? Gapo iti involvement na iti may sa adakkel sindikato ti illegal drugs. May sa itan a wanted. Amumuday ta? Wananti. Naipadamag pa yan kadag iti TV channel kin radio stations dito yung syudad. Kasano pa ngamin akayat ni Iris ti kasya tao. Ay, no siya kamay sa auntie. Kayat ko nga dayo ni Jano. Malaksi da pulis, nasingpat pa'y. Anya? Apay auntie. Kayat yung arod na agsagmak ni Iris, iti may sa drug addict, kan managdakdakas. Ay, kakwa. Sakbay atila maturturong ti saritaan ta kan makado ka. Ay, sa dino ka no, tinapanan ni Irish, ta nag-emergency lipay. Napanda naghani mo na hindi bagyo ka ni Jano, auntie. Ay, napanda nagpasyar kung nakuma. Aniya? Napanday di bagyo? Wan, auntie. Kat amangan no agkasar na pa ijayan. Ito na ang araw natin. Hello, friend. Ayan yon. Nakadanon kayo di da Bagyo? Saan pa'y?
Pasangat kami pailaang dito'y Nagilian Road. Oo, aganan kayo Amom, imawagak ta na pati nga ibagak. Ano day ta, friend? Kagap-gapo dito opisina ni Auntie Benigna. Sapsapulin na ka. Anya? Naamuan nan anakalive ka. Nagdama kanyak no sa dino tinapanam. Kat inyangaw ko naghaanimun kayo kanidyano. Anya? Uy, anyat ko na. Ay, napamulagat ni Auntie. Sus, no anya na ditan ngayong bagbagam man? Bay amatap no sumardengan. Naibagak pa ikit di kasano akayat mo ti may sa drug addict. Kan imbagak pa ikan kwa na. Anya ti kay kayat na. Ti agsag maka iti drug addict? Wano iti pulis? Ay, bagam ti kasta, friend? Yes, friend. Ay, masuro na kamin. Awan mo't makita ka problema ka ni Jano. Ngam day jacket din na drug addict, kan illegal drug dealer, di yabog na kan ka? Sige nga, Rod, Ella. Bye. At nga timbagan ni Ella ken ni mamam? Mapanta ka no aghani mo ni Jabagyo? When ka no? Tapno maminggan ni mama ang mangidul-dul-dul iti dayjay a Bert Magno amay sa wanted. Sa bagay Asidagtan. Ay, ungat pa isa. Isu da ito yung tiarisan. Oh, edi po mo ti aircon. Talo katak ti tawa. Kaya't kuman ti lumangab iti presko nga angin. Sige nga, Rod. Edi kasta, marik nam tila mistipol oy na. Boss. Uminom ka lang, Banjo. Saan kang agsasaw? Tanapudot ti ulok. Awan, boss. Delikado Tagay ko amin dito. Agsag ka na dayjay atin yung titugali. Dakkelan ti atraso na. Iti grupo ng runa kanyak. Ibagayo lang kanya, boss. Nayadaramidon mi. Kabalan nyo at imbugan dayjay atin yung ti. Awan, boss. Nalasatag to ba iti panakirangit tayo kadakwaday di. Uredwa kami langan kinimanding. Among Banjo, saan ko kayat ti pasaw? Awan, boss. Kas nakunak. Nalasatan mi pa'y dayjay arangit. Padasan da kami akin manding tamagi tayo. Saan aday tati umuna paramid ko kada kayo? Ano, boss? Kidnapan nyo ni Irish. Ti arar mo yung anak tibak ng boss. Juan Banjo, tanuadan kada tayo ni Irish. Kidawak ani Jano ti mangispalkin kuana. Wow, may da boss, may da blaro. Di tanto napatayan tayo ni tingin ti Jano tugadi. Saan ka di amayat a plano, Banjo? Girl, I need you. I need your love. Dahito iti may sa kadagadi kapintasan na hotel. Kan at iti sintro ti syudad. Oh, okay. Dito itan nga check-in. O sige. Awagak numadamdaman ni Judge Rigos. Apay, talaga ka di nga ramidan tan tinaybagam? Yes, Han. Apay, saan makayat? Napartak sakit di dagiti paspasama ka. Sa nabali, nabaliwan tanto iti simbaan.
Ah, talaga kaya't mo ti makasigurado na. Siyempre, saan ko kayat nga dapat makaagaw kanta? Asino kumamot ti mangagaw kanya? Ni adik. Ano yan? Sige, mabit lang. Ag-check-in takit din. Tapno makain na natang ten. Ni Mama, iso da ito yung mawawag. Ada iti panyo ni Chano. Makamuditan. Sung batak ti awag ni Mama. Hello, Mama? Sa dino ti ayan mo? Pudno ka di asimurot ka ni ti mamirmiraw ta pulis? Sana kun ngaglibak, Mama. When? Kitada kami dito'y Bagyo. Talaga asukir ka mata niya. Lading itak, Mama, nasukiran kayo. Sige, indo nagsubli kayo ang sarita tanto. Anya ti pagsaritaan tayo, Mama? Dito ito, ngay bagag. Sige, Mama. No day tati ko nayo. Agong ungot ka rin ni mamam, Han? Saan mo't kit di? Ngam formal ti panagsauna. Anya ka no ti pagsaritaan niyo? Jack amo, ah? Sa nabali, uray ka tagkasartan iti Judge Inton Bigat. Nakasarita ko ni Judge Rigos. Sige. Sa bagay, uray santa pa'y ngagkasar. Saan nata ang mapagin na dayo ti uray asino man. Malaksid kan patay. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. Nakasagana kayon, Banjo. Rugyan yun apali iwan ni Iris. Isurok ti balayda. Kun opisina a pagtatrabawan na. Owen, boss. Oray niyang oras. Siguraduhan nyo nga agbaligi kayo, Banjo. Kat awan bulilyaso na. Awan, boss. Sige. Kat adtoy ti budget yo. 10,000 data. Oh, wow. Nayunak kun triple data. No agbaligi kayo. Mariglados. Ay, nagbang ti kwartayo, boss. Awan parikot, boss. Rugyan min kan manding. Itatag miking ka ni Iris. Nakasagana kayon, Banjo. Rugyan yun apali iwan ni Iris. Isurok ti balayda. Kun opisina a pagtrabawan na. Awan, boss. Oray niyang oras. Nakasaka na kami. Siguraduhan nyo agbaligi kayo, Banjo. Kun awan bulilyaso na. Awan, boss. Awan. Sige. Kat adtoy ti budget yo. 10,000 data. Nayunak kun triple data. No agbaligi kayo. Hariglados. Nagbang ti kwartayo, boss. Awan parikot. Rugyan min kin manding. Idatag miking ka ni Iris, boss. Ulitak. Saan ko akayat amapay kayo? Kat numabulilyaso kayo. Sandak nga iramraman. Nalawag. Nalawag, boss. Nalawag ng ka, boss. Awan parikot. Sige. Uminom ka pa'y. Ado ti mainom kan mapulutan. Udno an nalamin pa'y lang dito'y bagyuan. No pa'y kunada nga adun ti nagbalbaliwan ti klima. Gapot kabasitin dagiti kayo a pine tree. Ket nasukatanen iti nagadu apasdag. Puro day tahan. Isu amayat latatag pag napag na dito'y iti ura rabi eh. Narigat mo ang parik na tibannog mo. Wen nga rod.
Iti kasta, masapol amarik ng tilamin kilami isiti klima dito ay. Kan, mako na nga imay ka dito bagyo. Wen nga, Rod. Tiano, sa dino pa iti mabalin na pagpasyaran dito yung kastoy arabi. Mapantay di Harrisonan. Mapantagwagwag. Iti ukay-ukay ako nada? Uwin. Pasig nga imported dagiti magatang ijay. Kan nalalakapay. Kan napimpintas manen numanusam tagpili. Uwan na. Inton maminsanan. Mariknak pa ilang tiketang ko nagbiyahe. Okay. At pag napagnata pa nga ron ijay Bornham. Talpasan na, mapantan iti hotel. Nakasave iti cellphone mo reta kanta? Uwan. Magus-gustuak ngamin. Lahat ng sandali. Kas mo na imbaga asa lahat ng sandali at dakit isibay mo. Naku namon. Angam, amo matinani. Amo matin tatrabaho. At nyaman na kanito, no kasapulan dak, saan ang makapagkitked? Uray saan kumapay arumbang apanawan ka? Maawatak dayta. Tamok mo ti nature ti trabaho. Agyaman ak no kastahan ni. Adu ti sana makaawat iti trabaho mi. Wano pagribengan mi a pulis, kasta mo tin iti armada. Awan parikot, tas ipod pa'y amok mo ti nature ti trabaho. I love you so much, Han. Man nakaawat ka loonay. I love you too, Han. Katagan anad ka ko nga. Saan ko akaya tapanawan na? Taipatay ko lakit di. Yes. Kasi ti dayta akanta. At ang datihan ayat ta. Imda nga ma. Sa lahat ng sandali. Kaya't ko, adda kalatta iti sidong ko. Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling hindi kita pinangarap. Pangalan mo. Napanin ni Judge kinti na yaban na awit ni Siti Kasarta. Isuda ka nung matitimakam mo amang isubmit iti statistics office. Nagteras da kiti paspasama. Sa bali laing na adaam-am mo man niya. Wan nga Rod. Awan mo't parikot. Tadatan iti husto nga edad. Ita, agasawatan. Makigtot lakit din ni Ella. Iti ka nito amaamuan na apod no gayam tinyang haunakan mama. Sigurado na ita Niya nga Rod. Papananta no agaputa dito restaurant. Si Kaman. Agpasyar ka pa'y? Awan na. Sa tanto agsubli iti hotel. Sa di nung harun ti kahit mapagpasyaran ta? Kadagiti napipintas kan famous tourist spot dito ya. Sige. Unain ta ijay Philippine Military Academy. Kalpasan na, ijay mansion ken Mines View. Ken sa dino tayan, ijay kadakilan na 10 commandment tablet in the world. Wanani. Madagas na natin ti Lourdes Grotto nga. When? Sige, abayad ta nga Roden tamapantan. Girl, I need you. I need your love. Iso da ito iti Guinness World of Record holder iti tallest ken commandment tablet iti si Bubukal Alubong. Oh, nagdakkel nagbayso. Wenhan,
Isumat na ti Diplomat Hotel. Ngem, na-abandon, idinalpas ti earthquake idi 1990. Saan aya nga isuday ta ti ibagbagada a haunted hotel? Isumit ti istorya. Ngamin, malaksid ang nagyanan dagiti papadi agang ganaet. Naggarison kanupay idi dagiti hapon. Ken, ado ti pinateda dita. Ala, nakabutbutang. Isu ti damag idi. Ado nga rod a pelikula ti na shooting dita nang runa ka dagiti horror. Kasta ka di? Sige. Umay ka. Agkararagtang mo na dita. Sa ata mapanita old diplomat. Han, saan nga ta nakabutbutang dita? Kasano ko man nakabutbuteng kit aldawmet. Nga daman siguro dagiti aningaas kit rabi siguro magparik na. Oh? Sige. Mapanta nag-prayer sa tagpasyarmanan. Mabitlaingan. Sino daytahan? Ni Hepe. Wait lang. Hello, Chief. Out of town na, Chief. Adda kami dito Bagyo, Chief. When, sir? When? Copy, sir. Sige, sir. Bye. Han. Oh. Payakitan na kidikasta. Adda emergency operations mi. Kit-kayat ni Chief. Siyak ti mga daulo tinakunang operations kontra iti grupo ni Bert Magno. Anya? Sorry, Han. Saan ta na makapasyar pa? Okay. Maawatan ka. Are you okay, Han? Yes. Are you sure? Yes, Han. Maawatak. Oray kat adupay mo ti aldaw pa nagpasyarta. Sinalbag. Aging gaita. Awan pa'y napinta sa maipadamag mo kanyak banjo. Awan sa mo iti balay na, boss. Huwag. Malagip kon. Pimanaw gamit iti balay da. Ngam iti trabaho na. Mapan kayo agpaliiw. Sa dino ti opisina na, boss. Dumngag ka ta ibagak. Ijay kayo agpaliiw. Uwan, boss. Sige, iba kayo na sa dino tapos panggabi. Sige. Dumngag ka ana imbag banjo. Honey, are you okay? Saan ka matimtima ka? Amok, nabitin ti pa nagpasyarta. Di nagpakadanagan, Han. Maawatak. Call of duty dayta. Can duty first. Are you sure? Yes. Sa bali ti pampanunutan. Oh, anya na ita? Ti may wayat nga operations yo. Kasanon no, agsango kayo ka ni Bert. Awan mabalin, honey. No saan asumoko? Mapilitan kami ang mga rabid iti maudya pamusposan. Get him dead or alive. Honey, Saan kumat ang mabalin nga itayalat ng tibagikon ko, na? Naskin asalak nibak tibagikan. aganad ka kuma. Natural, honey. Nang runa, ket kakaskasar ken awan pilot junior ko. Anya? Ni Ella, umamawag.
Sige. So, ang bata mga rin tigayem mo. Sigurado, agdamag maninday ta. Sigurado, ah? Hello, friend. Kumusta kayon? Okay lang, friend. We're going home. What? Damo pilangal daw yun dita. Aguri ka. Anya ti parikot. Call of Duty ni Jano. Kaya't masawan. Kunak man na makalawas ti bakasyon na. When friend, ada awag ti hepe na. Ada ka na operation da? Kontra ka ni Bert Magno. Kayat ti hepe da, nga iso ti mangida ulo iti operations da. Anya? Asus, bitin ti bakasyon nyo. Saan kayo nakapasyar? Nakapasyar kami matbasit. Ay, KJ nga rod. Medyo, okay lang, friend. Ita, amomon. Amomon ti biyag ti pulis, ti kayat ko asawan. When friend, kat saan ang nagbabawi? Okay. Wan gayam, ada ibagak na madamdama. Kan dagasagla ang dagiti kawes kan arwaten, kasta magtan dagiti gamit kung adda dita. Ah? Apay, anyat problema? Awan, basta. Agin nistoryatan to, enton makadanon kami dita. Oh, kasla, adda na isang sangayan nga istorya ang kanya ka. And I guess what? Sana all. Ay, pilya. Ano ka titipang panunutam? Basta. Sige, urayan ka sumangpat. Girl, I need you. I need your love. Anya? Napan ka iti opisina da? Tuwan, boss. Nagdamag ang kanyay. Imbaga kakasinsin ko ang nagkapoy niya probinsya. Kasta? Nakalip ka na, boss. Anya? Isungawan nila. Makalawas ka nung awan, boss. Napanan na? Panako na, boss. Nagkuyog na kantingyan dito ka di. Sige. Iti balay da dyan ti pangpaliiwan nyo. Tuwan, boss. Saan dito ka na di balay na? Mapan kami yay. Sige. Dumngag ka ta ibagak. No sa dino ti balay da. Malas ti amin na malas. Kadwa nga tani Irish dahi a pulis patula. Wendo, pudno si muruton kinito gadi na Iris. Sana mabalin. Siyak ti rumbang apagtinagan ni Iris. Awan sa bali ang makaikot kinkwana. No saan asyak laang. Awag ni Banjo di. Saan nga iso ti umawawag? Ni boss. Hello, boss. Sige, boss. One, boss. Agsasabat tayo nga rod ijay hideout. Bye. Disturbumot ni boss. Unya nga tatinapatan nga ibaga na kada kami. Nagkuyog ta Iris kan Jano ang mamirmiraot anapan iti pagkiwa. Siguro, awanan mabalin ko, no di mga awat siguro iti amin. Asaan na maliklikan, wano isot gasat na. Tiyak tinag iti may sa pulis.
Sino ti umang awag iti cellphone ko? Ni Bert. Hello? Mambinig na. At dala ko madamagaw. Anya dayta? Saan ka di pa si mangpat ni Iris di na balayo? Saan pa'y? Ngabin, napanday di bagyo ken ni Chano. Anya? Sinalbag? Sorry, Bert. Siguro, nasaysayat no sardengamon ti anak ko. Anya? Panagkunag, saan ta na malapdan dagiti dua? Amok nga da napasama kadakwada, bayat ti kadada iti pagyo. Saan na mabalin? Awan sa bali makaikot when pagtinagan ni Iris. Saan lang na siya? Anya? Awagak na Iris. Ganito gadi. Kat patayot day jay atim mo niyo. Bert, iho. Awatam ko man adi kay agkakasan. Sana mabalin, ma'am. Kat mabit man lang. Apay akas tamot ang tibagbagayo. Pimanaw dito balay ni Irish. Gaputay pilit ko asi katikayat ko. Pinanawan na kapoy ti dayta. Kat naamiris ko nga uray anyat araramida. Saan ko ita mapagsina? Anya? Kat saan ko akayat ngagnanayon amapukaw ti anak ko iti sidong ko, Bert. Naamiris ko, abakot akon. Katawan sa bali ang mga dingay kan mang tarabay kanyak, no saan ati anak ko. Nakasangpatan, honey. At datan iti sangot ti balay daela. Nasapat anak kadanon. Tanasapat amat anak apoy di bagyo. Ay, kat bumabata pa yan. Talaag dagiti gamit ko. Sige. Sumarunoak. Awagak biit ni Hepe. Ibagak nga da ako dito siyudad. Sige nga, Rod. Ada ni Ella dita. Tawan sa ritmi ita asante. Okay. Sakton ti mga bit ka nagdi bagay ta. Sige nga, Rod. Okay, honey. Mabit lahing. Awagak ni Hepe. Anya? Kaya't mga sawan, yawid na ka ni Jano? Yes. For your information, siya kun ni Mrs. Iris Cruz Tugade. Really? Wow! Wen, amo? Dilan kalman. Nagkasar kami itininong na adjads. Di pimod no ti angaw ko kani Auntie Benigna. Nag-honeymoon kayo, di bagyo. Noon niya lang amin timbagbagam kan ni Mama. Katanya nga, Rod. Okay lang kan ka, tikas tabiyag mo? I mean, inton agasawa kayon. Sana amay pamay sa ti oras takan ka. Nakainagaw mo ti trabaho na, kas pulis. Kan sa bali dahi ta trabaho na propesyon. Yes naman. Saan na ka nagpakasar ken kuana? No saan ko amaaklon amin ti maipapan ken kuana? Kinatao na, ken propesyon na. Girl, I need you. I need your love.